Үтүө астарынан күндү көрөөччүлэрбит эһиги саха телевидениетыгар сарсыарда эрдэттэн тахсар саҥа күн биэни көрөҕүт. Бүгүн кулун тутар сэттис күнэ дьэ кэрэ аҥардары кэрэ аҥардар бырааһынтарын бэлиэтиир күммүт улам чугаһаатар чугаһаан иһэр. Ол иһин бүгүн мин соҕотоҕун ыытабын. Онтон ыытааччыбын Аленаны бүгүн мин сынньаттым. Онон Аленаны бу кэлэн иһэр бырааһынньыгын өссө төгүл итиитик истиҥник эҕэрдэлиибин. Кини тэҥэ Сахабыт сирин бары кэрэ аҥардарын, ийэлэрбитин, эбээлэрбитин, эдьиийдэрбитин, балтыларбытын, дьүөгэлэрбитин барыгытын кэлэн иһэ бырааһынньыгын эҕэрдэлиибин уонна бүгүн бу сарсыарда биһиги студиябытыгар үлэлии олорор кэрэ аҥардар эмиэ ититик истиҥник эҕэрдэлиибин. Оттон дьэ историю быһын сэгэтэн көрөр буоллахха, бу күн 1876 сыллаахха телефон патеннаппыт. Ол курдук Александр Белл диэн киһи телефон патеннаппыт. Теле диэн биллэрин курдук ыраах диэн, фон диэн тыас. Ол курдук кини ыраахтан тыаһылар кыаҕы хитиһэн бу бүгүн телефон олохтоммут күнүнэн билэтинэр. Итиэннэ бүгүн 1960 сыллаахха СССР-ка космонавтар аан маҥнайгы этэрээттэрэ олохтоммут оту биллэрин курдук олор истэригэр биһигиттэн киэн тутта ааттыыр космонавпыт Юрий Гагарин баар этэ. Оттон дьэ кэлэр кэмҥэ күн-дьыл хайдах буолуоҕун туһунан сиһилии биһиэхэ биһиги биэриибит билгэһитэ тус бул кэпсиир. Ытыктабыллаах телевизоры көрөөччүлэр, үтүө сарсыарданан! Бастанан туран Одун хаан сылынан уонна саханы саха оҥорон сандаарыппыт, киһини киһи оҥорон килэриппит Күн Дьөһөгөй айыыйынан эҕэрдэ буоллун! Билигин кулун тутар сэттэ күнүттэн 12 күннэригэр дылы хайдах халлаан буоларын анаарыаххайыҥ. Эһигини кытта тускул. Дьэ, билигин киин улуустарга. Киин улуустарга сылыйан аҕай турар ол курдук түүҥҥү өттүгэр 18-17, күнүһүн 12-14 градус. Ол гынан баран, кэлэр сэрэдэ ону сэппиэрдиги халлааммыт эмиэ дьигиһийэн ылыа. Ол курдук түүҥҥү өттүгэр 34-33, күнүһүн 21-27 градус тымныйыаҕа. Бүлүү бөлөх улуустарга. Бүлүү бөлөх улуустарга эмиэ билигин халлаан олох үчүгэйдик турар диэтиэххэ наада. Ол курдук түүҥҥү өттүгэр 8 уонна 10 градус тымныы, күнүһүн 12-10 градус, Онтон кэлэр нэдиэҕэ сэрэдэй уонна бээтинсэ диэки эмиэ түүҥҥү өттүгэр 35, 36, онтон күнүһүн 24, 27 градус тымныйыаҕа. Соҕуруулуу арҕаа улуустарга. Соҕуруулуу арҕаа улуустарга билигин түүҥҥү өттүгэр 13, 18 градус тымныы, күнүһүн 12, 20 градус тымныы. Ол гынан баран кэлэр нэдиэлэ сэрэтигэр уонна чэппиэригэр эмиэ тымныйар. Түүҥҥү өттүгэр 27, 30 градус тымныы буолуоҕа, күнүһүн 16, 19 градус тымныйыаҕа. Өймөкөөн улууһугар. Өймөкөөн улууһуттан урут тымныытын аатырбыта ол гынан баран билигин бу кэмнэргэ эмиэ сылыйан турар. Түүҥҥү өттүгэр 31-30 градус, күнүһүн 23-21 градус тымныы. Ол гынан баран дьэ бу кэлэр сэрэдэ уонна чэппиэр диэки түүҥҥү өттүгэр 4 4-5 градуска тиийэ тымныйыаҕа. Күнүһүн 30-37 градус буолуоҕа. Дьааҥы эҥэр улуустарга. Дьааҥы эҥэр улуустарга билигин халлаан сылыйар турар, ол курдук түүҥҥэ 427 21 градус, күнүһүн 18 13 градус тымныы, онтон кэлэр сэрэдэ уонна чэппиэр диэки эмиэ түүҥҥү өттүгэр 30-34 градус тымныйыа, күнүһүн 22 28 градус тымныы буолуоҕа. Аны Халыман Дигир улуустарыгар. Халыман Дигир улуустарыгар билигин күнүс түүҥҥү өттүгэр 25-24 градус тымныы, күнүһүн 18-17 градус тымныы. Ол гынан баран кэлэр сэрэдэ уонна чэппиэр диэки түүҥҥү өттүгэр 31-32, күнүһүн 22-24 градус тымныы буолуоҕа. Аны Архаа Арктика улуустарыгар эмиэ халлаан билигин сылаас соҕус, түүҥҥү өттүгэр 16-17 градус тымныы, күнүһүн 18-15 градус тымныы, онтон кэлэр сэрэдэ уонна чэппиэр диэки түүҥҥү өттүгэр 28 31 градус тымныйыаҕа, күнүһүн 28-25 градус тымныы буолуоҕа. Дьөһөгөй айыыйыгар үктэммиппитинэн эҕэрдэ буоллун. Иэйиэхсиккит суола тэлэлиннин, аҕыс айыыһыттаргыт аргыстастыннар, сэттэ иэйиэхситтэргит сиэттэстиннэр, күнтэн көнтөскүтүн төлөрүтүмэн, ыйтан ыйааххытын ыһыктыман, чэгиэн буолун, чөл буолун, аныгыскы эпииргэ көрсүөххэ диэри тускул. Дьахталар аан дойду табраһыттарын көрсө, биһиги биэрибит, биһиги редакциябыт уолаттара эксперимент оҥордор. Ол курдук биир күн уулуссаҕа тахсаннар кэрэ аҥардарга соһуччу бэлэх туттардылар. Букет шоп маҕаһыын биһиэхэ сүрдээх дьэрэкээн бу сибэккилэри биэрдэ, ону биһиги бу таһырдьа ааһан эрэр кэрэ аҥаардарбытыгар бэлэх уунуохпут. Телекомпания НВК Саха вам подарок. Наступающим 8 марта. Поздравляю тебя. А мы идем на коньках кататься. Ну как здорово. Ага. Спасибо, какая у С вас наступающим 8 марта. акция хорошая. Подарок от НВК Саха с наступающим 8 марта. Спасибо большое, очень приятно. Всех женщин. Ага. С первым праздником весны. Ага, вас Спасибо также. большое. 8 марта это НВК Саха вам Спасибо большое. С наступающим 8 марта вам дарит. Спасибо. Спасибо. Наступающим вам дарит цветы. Спасибо. Спасибо. Ой. Ювелирная Сибирь диэн ааттаммыт аан дойдутааҕы куонкуруска уон номинацияттан сэттэтин саха маастардара ыллылар. Ол курдук Саха сирин маастардарын оҥоһуктарын үгүс аан дойду ювелирдэрэ сэргээтилэр. Итиэннэ бу эйгэҕэ саамай үрдүкү наҕарааданы Фаберже мэтээлин Саха сиригэр туттардылар. Сиһилии кэлэр материалга көрүөҕүҥ. Саха тиийиэн эрэ наада, ситиһии хайаан да кэлэр диэн эрэллээхтик этиэххэ сөп. Онуоха хас кыайыылаах кэллэҕин аайы ыйытабыт, кыайыы кистэлэҥэ туохха диэн. Этно-стиль быдан туохтаах, дууһалаах диэххэ. Быдан маннык общий плаҥҥа көстөр. Механалар онтон иһэн. Сахалыы хайысхабытын илдьэ сылдьабыт. Да уонна оҕолорго олону онтугайбытын онтон араара хатаабаппыт. Онтон сайыннаран таһааммыт бэйэлэр аныгылыы бэйэлэри көрүүлэринэн ол эрэн сахалыыбытын сүтэрбэппит. Ону сайыннарабыт. Аналитик жюри баарты чүөсэ. Кини буллаҕына көрөн мааймай соһуйдаҕай. Инстаграмыгар ин таһаарбытыгар ол туох баатыгыталлар, комментарий баатыгыталлар. Ол Инстаграмынан үлэлиэххитин наада диэн сүбэ биэрбитэ. Ааттаах-суоллаах аан дойду ювелирдара сахалартан үөрэниэххэ эрэ сөп диэн сөхтүлэр. Оннооҕор Саха сиригэр үөрэнэ кэлиэх баҕалаах баар буолла. Хайдах оҕобутун эһиэхэ үөрэтэ ыытабытый диэн ыйыталлар һэ. Биһи оҕобут буоллаҕына Карл Фаберже аатынан Питерга туох колледжка үөрэнэ сылдьар, ону бүтэр даҕаны эһиэхэ хайдах киирэн сөбүй диэн ыйыталлар. Олох оо эһэ хайгыыллар киһи кыбыстыар дьэрэ хайгыыллар олох. Эһи оҕолоргут олох золотые дииллэр. Бу оҥоһуктар мындыр чочулууларынан уонна дириҥ ис хоһооннорунан сыанабылы ылаллар. Бу бэһэлэх аата ийэ сирдиэн, бэһэлээх трансформер, аата маннык арыллар. Бу бэһэлэх мин санаабар төрөппүт ийэбэр барсайбыта буолуо дьаһаныыбын. Аны туран илиилэригэр эрэ уустара буолбакка, аҥардас эскиһи оҥороллоро кытта бастыҥ буолан биэрдэ. Тойон тоҕо бу чопчу тыы диэн кэлэн буолуо? Тоҕо диэтэххинэ, мин бэйэм Тааттаттан төрүттээхпин. Таатта айылҕата наһаа кэрэ. Уонна сайын, күһүн, саас, кыһын тыаҕа тахсарбын олус сөбүлүүбүн. Оту-маһы көрөрбүн. Айаал мин бу эскииһи хаартыска курдук көрдүм. Эн илигинэн уруһуйдаабыт эбиккин диэбит да. Современный стильга эскиз оҥорбутум. Черная королева диэн тема. Там футуризм стильнаах. Манна оникс хара камень уонна черный бриллиант уонна туох серебро туллан Маныаха уустарга олохторун туруга эмиэ уһаналларыгар дьайыылаах Петрга эдэр аҕаҕа кини күүтэр оҕото иэйиини аҕалбытын кэпсиир. Иэйииламмын оҥорбутум. Хотой айыы оҕото диэбит курдук оҥорбутум айыы оҕото. Бэйэтэ бу типа харысхал курдук. Биһиги бу оҥоктары этэргэ диэри мэлдьи көрөр буоламмыт ардыгар буолуохтааҕын курдук ылынар буоллахпытына, аан дойдуга тиийэн харахха быраҕыллан болҕомто киинигэр. Холобура бу хары чаһыта. Манна хыналамматаҕа бу чаһы. Ата чиһин этте хоннук этэһэп хас бидди пайката, хас бидди накладкатын көрөн бараннар эми гравировката эгине олох олох улахан үчүгэй илиилээх уолаттардаах эбиккин диэннэр эмиэ оттон хайҕабыл бөҕөтө буолбуппут. Олох хас туохтарын айы хайҕаан иһэллэр. Тимофеев Баанньа диэн уол оҕомбута. Бу көрөҕүт бу ис өттүтэ кыл. Икки өттүндээх кыл. Ону буну этэбин була кылы кырааскалаабакка бэйэтин өҥүнэн илдьэ сылдьар бу. Уонна бу туйах, тайах туйаҕа. Фаберже мэтээлин ылыы ювелирдарга үрдүк чыпчаал. Ити курдук училище ыччата аан дойдуга оҥорбут өрөгөйө үбүлүөйдээх сылларыгар дьоһун бэлэх буолла. Онтон биһи кэлэр биэриилэргэ оҥоһуктар ис хоһооннорун кытта билиһиннэриэхпит. Екатерина Эверстова, Александр Слепцов, Саҥа күн, Дьокуускай. Билиҥҥи үйэҕэ кыргыттар, ийэлэр социальнай ситим нөҥүө араас курстарга, маастар-класстарга үөрэнэллэр. Ол курдук, төһө да ыраах улууска олордоллор, араас үөрэтэр, сайыннарар курстарга кыттан олохторун киэргэтэллэр, бэл, доруобуйаларын кытары тупсараллар. Сиһилии Софья Наумова кэпсиир. Татыйык бэйэҕэр мичээрдээ диэн марафонугар идэтиттэн сааһыттан хааччаҕа суох кэриҥ ардары түмэр. Ас астыырга, сиэри-туому тутуһарга уонна дьахтар туругун бөҕөргөтөргөр туһалаах сүбэлэри биэрэр. Билигин Инстаграм ситимигэр кыыс наһаа бэйэтин били тас эрэ дьүһүнүн көрдөрүүтэ холобура үгүс көстүү. Ол гынан баран хомойуох иһин Били олоххо киирэн көрдөххө, холобура, хомойуу элбэх, олохтон кэлэйии элбэх диэххэ сөп. Ол иһин буллаҕына, туох кыыс аймах атаҕар этэргэ олоҕор тирэхтээх эрэ буоллаҕына, халгыы олороругар кини күүстээх, сыаллаах уонна кэскиллээх буола дии саныыбын. Онон онно ис эйгэҕэ киһи билигин тугун көрүүтүн уонна болҕомтотун ууруон наада. Марафон түөтэйгэни хабар, олортон биирдэстэрэ эти-сиини эрчийии уонна доруобуйаны тупсарыы. Бүгүн сарсыарда күөх экран иннигэр олорор кэрэ аҥардарга анаан татыйык туһалаах сүбэлэриттэн биири сэгэтэн көрдөрөбүт. Хаан эргиирэ бу киһи тааһыгар эргийэхтээх эбит сөп. Ол онно туһалаах, онно наадалаах анал эрчиллиилэр бааллар. Ол эрчиллиилэри оҥордоххуна, эн бэйэҥ били тупсан, уларыйан бараҕын. Аха бастакы эрчиллибит маннык балаһыанньаҕа олоробут, илиибитин манан уурабыт. Сөп, уонна тааспыт былчыҥнарын күрдэбит сөп. Ол күрдэрбитигэр испитин маннык хомуйар курдук, үөһэ таһаарар курдук, холобура, хобу курдук гынабыт. Манна төҥкөйөбүт. Хэп тутабыт, онтон маннык ылан кэдэйэбит. Иккис эрчиллиибит сытан эрэ оҥоһуллар. Биһиги үөһээ өттүбүтүн, корпуспутун илиибитинэн анньынаммыт үөһээ көтөҕөбүт. Ол көтөҕөр бириэмэбитигэр кэннинээҕи булчуҥнарбытын күрдүөхтээхпит. Аха, үһүс эрчиллиибит биһиэнэ сытан эрэ оҥоһуллар. Бу аллараа тааспытын көтөҕөр курдук хэп, ол гынан баран ситэри көтөхпөккөбүт, үөһээ маннык анньабыт. Хэп. Ол эбэтэр испитигэр ховра тугара ыараханы ууран баран, ол онтукабытын били көтөҕөн өрө анньар курдук хамсаныыны оҥоробут. Аха. Онтон эмиэ кэдэрийэбит. Кэдэрийдэхпитинэ биһэ манан аһаҕастаныахтаах сөп. Төрдүс эрчиллиибит биһиэнэ түөт атах буолан оҥоһуллар. Кэдэрийэр бириэмэбитигэр сискитигэр буолбакка, аллараа тааскыт былчыҥнарыгар, тааскыт тула баар органнарга туоххутун уураҕыт, болҕомтоҕутун уураҕыт сөп. Онтон эмиэ Сынньанабыт. Дьахтар айылҕаттан кэрэҕэ сырдыкка тардыһыыта күүстээҕин, ырааһын бэйэҕэр мичээрдээ диэн социальнай түмсүү элбэҕи кэпсиир. Киһи, дьахтар киһи бэйэтигэр мичээрдии үөрэннэҕинэ, кини тас эйгэни барытын оттон этэргэ дылы сүрэҕин арыйан таптыыр, үөрэр, дьоллонор түгэннэрэ олус элбэх. Оннуттан санаата даҕаны күүһүрэн, холобура, тырымныы, сырдыы сылдьар буолар. Билигин биһиги кылгас рекламаҕа тохтобулга барабыт, ол кэнтэн хайаан даҕаны көрсүөхпүт. Биһигиттэн тэйимэҥ. Кулун тутар сэттис күннээҕи субуота сарсыардатын саха телевидение кытары тэҥҥэ саҕалааҥ, эһиги сарсыардааҥы саҥа күн биэрни көрөҕүт, өссө төгүл үтүө сарсыарданан. Бу кэмҥэ үлэҕэ тиэтийэр көрөөччү бэрэһиэхэ ситиһиилээх күнү баҕарабын, онтон дьиэҕэ хаалан чэйдии олорооччулары минньигэстик аһааҥ, сарсыардааҥы аһылыккыт иҥэмтиэлээх буоллун. Онтон биллэн турар кэлэн адар өссө төгүл кэлэн иһэр бырааһынньыгынан ититик истиҥник эҕэрдэлиибит. Сахаларга биллэр-көстөр бэлиитик дьахталлар былыр да, билигин даҕаны үгүстэр. Ол курдук, Федора Федоровна Корнилова аатын бука аҕыйах киһи билэр буолуохтаах. Кини СССР үрдүкү суутун чилиэнэ, суут уонна прокуратура идэлээх хойуустарын киин барабылыанньатын бэрэссэдээтэлэ, саха уопсастыбаннай деятелэ буолар. Федора Федоровна Венгрия судаарыстыбатын хааччыта Матеш Ракыши ойоҕо буолар. Федора Федоровна Өлүөхүмэ Кыыллааҕар 1904 сыллаахха төрөөбүтэ. Аҕата норуот ырыатын хомуйааччы, саха бастакы музыкаана, самодеятельнай композитора Федор Корнилов. 1928 сыллаахха баартыйаҕа киирэр Былатыан Ойуунскайдыын уонна Максим Авмосовтыын доҕордоһор. Кэлин Андрей Пахомов диэн баартыйа үлэһитин кытта ыал буолан Ли диэн уол оҕону төрөтөллөр. Кэлин Москваҕа олорон өссө сэрии иннинэ арахсаллар. 1904 сыллаахха Федора Федоровна Барвихаҕа сынньана сылдьан Венгрия революционера, коммунист Матияш Ракошины көрсөр. 1904 сыллаахха ыал буолаллар. Сэрии кэнниттэн Ракоши Венгрияҕа баран үлэ баартыйатын салайааччыта буолар. Федора кэргэнин кытта барсар, ол гынан баран политиканнан дьарыктаммат. Туой оҥоһуктарынан, хартыына суруйуутунан, скульптуранан үлүһүйэр, хас да тылы билэрэ, музыкальнай инструменнэргэ оонньуура. Биһи биэрибитин салҕыы ыытабыт. Ол курдук бу бырааһынньык күннэригэр Кэрэ аҥардабытын тугунан үөрдүөхпүтүн сөбүй диэн толкуйга булахытына эһиги бэйэҕит илиигитинэн торт астаан көрдөрүөххүтүн сөп. Ол курдук Бүлүү куоратын олохтооҕо Виктория Евсеева үс сылтан бэттэх бу торт оҥорутунан дьарыктанар. Кини элбэх оҕолоох ийэ уонуттан бэйэтин дьиэ кэргэнин минньигэс аһынан күндүлүүрүн таһынан олохтоохтортон сакаас ылан бу Бүлүү куорат олохтоохторун эмиэ үгүс үөрүүлэрин үксэтэр. Сиһилии кэлэр материалга көрүөҕүҥ. Дорооболорун, бүгүн мин эһиэхэ медовай торт оҥорон көрдөрүөм. Медовый коржи эрдэттэн бэлэмнээн заготовкалаан бэлэмнээбитим. Бу биһиэхэ безешкалар, меренга диэн. Тугунан баар киргэтиэххэ сөп. Уонна даже бу маҕаһыынтан бэлэмнээн атылаһан бу маршмеллону да ууруохха сөп, посыпкалыахха да сөп. Коржпутун биһиги Билигин кремниэхпит. Креммитигэр сливка наада 33 бырыһыаннаах уонна творожный сыр. Сливкабытын куттарабыт. Барытын на глазок оҥоробун. Туохуйун диэн суох. Меркалаабаппын кремҥа. Маннык ылан төһө сливканы куппуккутунан оччо сыыры кутаҕыт. Сливкабытын, сыырбытын куттубут. Ол кэнниттэн саахарбытын кутабыт. Миксербитин холбуубут наһаа түргэҥҥэ буолбатах. Креммут бэлэм буолла. Хаппахпытын арыйабыт. Бу көрөргүтүн курдук хойуу буолуохтаах креммут. Билигин тортпутун киэргэтэбит. Кошпутун ылаталыыбыт уонна насадканан креммытын олортуубут. Тордунан дьарыктанарым үс сыл буолла. Оҕобунан бу оливушканнан декрекка олорон, поход олороммун торунан дьарыктанар буолбутум. Ханна да үөрэммэтэҕим. Оҕолорбор улахан семья биһиэхэ ол иһин буоллаҕына оҕолорбор ас астыырбын сөбүлүүбүн. Минньигэһинэн үөрдэбин оҕолорум. Истиһэн-истиһэн уже элбэх клиеннардаахпын. Заказтаабыт дьоннор сөбүлээн халаайы заказтыыллар. Бүтэһик коржпутун уурабыт. Уурдубут. Уонна билигин дьэ киэргэтээһинин Киргитэрбитин саҕалыыбыт. Тортпут бэлэм буолла. Билигин тортпутун оливушка көмөлөһүөҕэ киргэтэргэ. Сибэккилэрбитин биһи эрдэ оҥороммут, тоҥорон кэбиһэбит. Оччоҕуна маннык ылала. Заказ киирдэ даҕаны торду оформляйдыырга олус үчүгэй. Оливушка маннык меренгалары укталыаҕа. Дьэ билигин бу хаалбыт сир пустой сирдэринэн маршмеллобутун укталыахпыт. Посыпкалаан биэрэбит, киэргэтэн, көмүстэ эбэбит. Күндү кэрэ аҥаардары бу бырааһынньыгынан, һааскы бырааһынньыгынан эҕэрдэлиибин. Баҕарабын эһиэхэ бу торт курдук сиэдэрэй, кыраһыабай олоҕу. Кэрэ аҥардар ортолоругар сэдэх идэлээх дьон аҕыйаҕа суохтар, олортон биирдэстэрэ Анна Большева буолар. Анна Гаврильевна кини идэтинэн суурда тылбаасчыт уонна бу идэҕэ бэриниилээхтик түөрт биэс сыл устата үлэлээн кэллэ. Кинини кытары биһиги корреспондеммыт Екатерина Эверстова көрсөн кэпсэттэ. Нам улууһун Үөдэйиттэн төрүттээх Анна Гаврильевнаҕа сур да тылбаасчыт идэтэ соһуччу кэлбитэ. Сүүрбэччэлээх кыысчааҥҥа бүгүҥҥү идэтин туһунан убайа кэпсээн истибэттэр обществоларыгар үөрэх ыйыта тиийбиттэрэ. Горбунова Василиса Ефремовна диэн нуучча улахан баай көрдөх улахан баай доровай тетя баар этэ. Аны эппитэ сытыы сиэйдээх харахтаах кыыс эбит биһи үөрэххэ ыытабыт диэбитэ. Инньэ январьга Москваҕа үөрэнэ барбытым алтайдаах курска. Ол кэнниттэн элбэхтэ курсы бүтэрбитим, повышениены бүтэрбитим. Сытыы-хотуу кэпсэтинньэҥ майгыта кыайан түөрдүн бэһис сылын суурда тылбаасчытынан үлэлиир. Истибэт дьону тас эйгэни кытта ситимниир үлэлээх киһи хас биирдии күнэ графигынан суруллан турар. Килэ бэлэ кэйэн кэпсэппэттэр балла Онно суут да буоллун, поликлиника да буоллун. Чэ, сырдыттан кээҥи да атахлы сүүрэ сылдьар. Үөрүүлээх да хомолтолоох да түгэн буоллун Анна Гаврильевна тэҥҥэ сүүрэн-көтөн аҥардас тылбаас эрэ буолбакка сүбэ-ама буолан кырдьык махталлаах идэлээх киһи. В Якутском региональном отделении есть такой переводчик Анна Гавриловна. На профессиональных качествах таких людей держится не только общество глухих, но и Российская Федерация, потому что от качественного перевода зависит судьба глухого человека. Сурдопереводчиктарбыт биһиэмэ республика наһаа аҕыйах. Переводчик үлэтэ наһаа ыарахан үлэ, потому что доруобай киһи, инбэлиит киһи үлэлиирэ наһаа ыарахан. Психологически, умственного. И это понятно, что нужно постараться поднять человека, которого глухого. Истибэттэргэ эдьиий ийэ кэриэтэ киһи, таптаан кинини тетя Анга диэн ааттыыллар. Онуоха правительственнай таһымнаах тэрээһинтэн саҕалаан күннээҕи дьиэ-уот дьыалатыгар тиийэ инбэлииттэри кытта тэҥҥэ сылдьар идэҕэ ыччат мээнэ кэлбэт. Ол төрүөтэ бу идэ уустугар, тыл-өс, илии-тарбах тэҥҥэ үлэлиир кырдьык сыралаах идэ. Биһиэхэ самый главный вопрос бу сурдопереводчик идэтэ диир, потому что биһи үлэбит эрэлдэххэ эрэйи көрөбүт. Үчүгэйдик истэр, үчүгэйдик жеһи көрдөрөр именно итинник переводчиктар биһиэхэ наадалар. Хас биирдии переводчик бэйэтэ изюминкалаах туттарыта хамтартан, информацияны хайдах тириэрдэриттэн барыта көстөр. Истибэттэр туохтарыгар мероприятиеларыгар переводчик эбэһээт наада буолар. Ама да илии өй үлэтэ буолбутун иһин саҥа технология кыратык да буоллар абырыырын кини үөрэ кэпсиир. Прямой кэлэргэ барбакаан эрэ прямой кэлэргэ кэпсэтэ Видеовызов. Бүгүн Анна Гаврильевна салайар Дьокуускайдааҕы уопсастыбатыгар 360-тан тахса истибэт киһи баар. Онон кини хас биирдиилэрин кытта олоҕун устун аймахтыы курдук чугастык билэн, билсэн, үлэлии-хамсыы сылдьар тас эйгэни кытта ситимниир сэдэх идэлээх тутаах киһи буолар. Ити курдук бүгүн астыда биһиги Анна Гаврильевна кытары билистибит. Онтон биһиги биэривитин салҕыыбыт ол курдук хайа баҕарар өрөбүллэргэ даҕаны үгүс дьиэ кэннэн түмсэн биир дьарыктаах буолар ордук диэн этэллэр. Маныаха Чурапчы улууһугар олорор Лукиннар дьиэ кэргэн ийэлиин, аҕалыын, оҕолуун бары спорду өрө түппүт ыал буолаллар. Кинилэргэ биһиги Чурапчытаа коллегаларбыт ыалдьыттаатылар. Лукиннар дьиэ кэргэн Чурапчы сэлиэнньэтин мааны ыала. Эмдэй-сэмдэй икки кыыс уонна туйах хатарар биир уол оҕолоохтор. Төрөппүттэр иккиэн туруу үлэһиттэр, ол да буоллар күннээҕи түбүктэн быыс булан бары спордунан сөбүлээн дьарыктаналлар. Былырыын Россияҕа үлэ коллективтарын төрдүс спартакиадатыгар Тамбов куоракка 14 хамаандаттан муҥутуур кыайыылааҕынан буолбуттара. Маннык күрэххэ үһүс төгүлүн бастыыллар. Маннык холуора бу дьарыктаныахпыт диэн бу именно оҕолорбутун спортка, физкультураҕа уонна спортка сыһыарар баҕаттан, уонна оҕолорбуттан бэйэлэрэ холобура тэҥҥэ һырытыннар диэн баҕаттан дьол олоххо эт-хаан өттүнэн сайдыыга угуйаарыбыт бу маннык семейный күрэхтэһиилэргэ ытыннахпына оччоҕуна бу биһиги бары холобура бу физкультурнай спордунан дьарыктанарбытыгар күүс көмө буолуо диэммит. Ыал аҕата Василий Чурапчытааҕы физкультура уонна спорт институтун выпускнига буолан, спорду чөл олоҕу аргыс оҥостон, оҕолорун барыларын кыра эрдэхтэриттэн спорка уһуйар. Улахан кыыс сүүрүүнэн, онтон уол тенниһинэн умсугуйаллар. Аан бастаан теннискэ биэрбиппит. Настольнай теннискэ бу начальный кылааска бу кыыспыт онно сылдьыбыта, уолбут билин онно сылдьар. Ону таһынан ити сүүрүүгэ угуйабыт. Уонна гимнастика. Ититтэн барыта холобура бу түмүллэн 2 тыһыынча эһиги сыллар 2 тыһыынча 14 сылга улууспутугар иккис буолбуппут. 2 тыһыынча 15-кэ бастаабыппыт. Уонна республика кыттыбыппыт 2 тыһыынча 16-га. Ыал ийэтэ Надежда сүүрүнэн дьарыктаммыта төрдүс сыла. Дьарыгын графигын кэргэнэ Василий суруйан биэрэн, күн аайы сүүрүүтүн тохтоппокко, иллэҥ кэм көһүннэр эрэ, быыс-арыт булан сүүрэрин бырахпат. Маны тэҥэ бары дьиэ кэргэнинэн дьарык кэмигэр сөпкө аһыыр рационнарын эмиэ күүскэ тутуһаллар. Сөптөөх холобура дьол олоҕу имин эт-хаан өттүн хайдыытын грамотно дьарыктанары холобура онуттан була сатыыбыт, көрдүү сатыыбыт. Кинигэ ааҕабыт, кинигэлэри бассан көрөбүт. Туохтартан библиотекалартан араас туохтар информациялар эмиэ хаһан үөрэтэбит. сүүрүүгэ сыһыаннаахтары именно аха здоровье. То мин именно сыалым-хоругум диэн туох диэн этэ күрэхтэһиилэргэ диэн буолбакка бэйэ доруобуйаны көрүнүүгэ. Лукиннар курдук чөл олоҕу өрө туппут саха мааны ыала хас тэлгэһэ, түөлбэ, нэһилиэк аайы үксүү элбии турдуннар. Ньургиана Осипова, Эдуард Макаров, Саҥа күн, Чурапчы. Көрөөччү бүтүө санатабыт бүгүн киэһэ сэттэ чаастан саха телевидениетыгар эн сулускун диэн биһаннартан аҕаһаастаах дьоҥҥо күрэхпит салҕыы ыытыллар. Бу сүүмэрдии түһүмэххэ бүгүн эмиэ саҥа сүүрбэ кыттааччы кэллэ. Дьэ кинилэртэн кимнээх куонкуруска ааһыахтарын бүгүн киэһэ билиэхпит. Санатабыт көрөөччүбүтүгэр 55 22 нүөмэргэ эһиги кинилэр иһин куоластыаххытын сөп. Көрөөччү дьүүллүүр сүбэ биэс киһини талар буоллаҕына, көрөөччүлэр эбии биир киһини эһиги эмиэ күрэххэ аһардаҕыт. Онон бүгүн киэһэ сэттэ чаастан эн сулускун күрэҕэ көрөргүтүн умнумаҥ. Онтон билигин биһи кылгас реклама тохтобулга барабыт. Ол кэнниттэн көрсүөхпүт биһигини бииргэ буолуҥ. Өссө төгүл түһэстэтинэн күндү көрөөччүлэрбит Саха телевидениетыгар сарсыардааҥы саҥа күн биэри бүгүн кулун тутар сэттис күнэ. Биэрибитин салҕыыбыт. Кэнники сылларга тыа хаһаайыстыбатын министиэристибэтин иһинэн тэриллиилээх хаһаайыстыбаларга уонна пиэрмэлэргэ анаан толору хааччыллаах хотоннор тутуллар буоллар. Ол курдук, алта сыл анараа өттүгэр Кэбээйи Мукучутугар тэриллибит Сайылык тыа хаһаайыстыбатын потребительскай кооператива үлэлээбитэ. Бу сыллар өссө үлэлээтэ уонна былырыын кинилэргэ саҥа, улахан, толору хааччыллаах хотон үлэҕэ киирэн үлэһиттэр үөрүүлэрэ үгүс. Уонна оттон бу хотоҥҥо үксэ эдэр дьон кэлэн кыттыһан үлэлиирэ хайҕаллаах. Үлэ хаамыытын миэстэтигэр тиийэн биһиги коллегабыт Евгения Арианова билистэ. Кэбээйи улууһун Мукучу нэһилиэгэр тыа хаһаайыстыбатын салаатыгар аныгы кэмҥэ эппиэттиир толору механизациялаах хотоҥҥо 120-тэн тахса ынах турар. Бүгүҥҥү күҥҥэ үлэһиттэр 19 төрүөҕү ылан олороллор. Былырыын сэттэ сүүсчэкэ туонна оту оттоон кыстыктарын этэҥҥэ туораан эрэллэр. Сатабыллаах салайааччы, юрист идэлээх Петр Дьяконов салайыылаах 11 үлэһит үлэлиир. Тыа хаһаайыстыбатыгар эдэр ыччаттан кэлэн үлэлииригэр бастатан туран условиятан үксүлэригэр баар буолла. Аҥардас куоракка муна-тэнэ сылдьыбакка үчүгэй бэйэбит айылҕабыттан таххыбыт ыраас аһы аһаан кэллэхпитинэ дьэ биирдэ эрэ доруобуйабыт туохпут үчүгэй буолуо. Зоотехник идэлээх Альберт Гуляев быйылгыттан сайылыкка үлэҕэ киирбит. Ынахтар үүттэрин, эттэрин хаачыстыбатын көрөр-истэр. Билигин сүөһү ас төлөһүйэригэр үлэлэһэр. Бу бурятскай симметал бар, ону биһиги сохраняйдан, манна туохтун геннерин хаалларыахпытын наада диэн саныыбын. Манна ыанньыксыттар иккиэлэр, күннэтэ үстэ кэлэн ынахтарын ыыллар. Бу тэрилтэҕэ сылтан ордук уже доярканна сылдьабын. Бу Бурятияттан кэлбит ынахтар аллаха үчүгэй сымнаҕас улахан баҕайылар. Үүттэрэ уонна элбэх хойуу. Саҥа хотон улахан эбийиэгэр айылҕа кэрэ көстүүлээх араас үчүгэй хаартыскалар киэргэтиллэн тураллар. Бу олохтоох уол Алексей Гуляев хаартыскаҕа түһэриилэрэ. Кини сайылык кэпэрэтиипкэ сүөһү көрөөччүннэн үллээбитэ сылтан орпут. Сайыҥҥы кэмҥэ бостуктуубун манна ону булан бостуктуу дьон туох ойунаар тыаҕа дьон ойууга харахпар туох кыраһыабай көстүбүтүн иһин хаамын саппа көрдөхпүн арай маны сап саахалым прямой бара турар буолла оннук ырааххадылар ону хараска төрбүтүм манан булан туох ойуур иһинэн хаама сылдьаммын бу мутук туох харахпар киирэн тахсыбыта силэбэр кэлэ түспүтэ ону хараска жүрбүтүм ата ону чуп-чугас харахпан көрдөөн ол иһин ону үчүгэй бады көстүбүт ону Бу курдук Сайылык тыа хаһаайыстыбатын потребительскай кэпэрэтиибин үлэһиттэрэ бииртэн биир талааннаахтар. Олортон биирдэстэрэ актыбыыс Василий Ноговицын буолар. Кини оҕо сааһыттан сүөһүгэ сыстыгас буолан үлэтин ыарырҕаппат. Билигин манна биригэдьииринэн үлэлиир. Бэйэм буоллаҕына 2016 сыллаахха автодорожнай факультеты бүтэрбитим СУФУну. Ол кэнниттэн сразу армия барбытым күһүнүгэр. Кэлэн бараммын куоракка эҥин араас үлэлэри үлэлии сатаан, үлэ булбаккабын кэлэммин тыа хаһаайыстыба кэлэн үлэлиир ордук эбит дии санаатым. Бэйэм сыалым буллаҕына билигин тыа хаһаайыстыбатын сайыннара бу СКПК-м тыа сайылык туохпун бэйэм күүспүн-уохпун киллэрэммин көмөлөһөбүн. Бу курдук тупсаҕай, ыраас, сырдык, аныгы хотоҥҥо күн аайы үлэһиттэр үөрэ-көтө үлэлии кэлэллэр. Бу курдук өбүгэбит илдьэ кэлбит төрүт дьарыгын хороҕор муостааҕы иитэн, сайыннаран, тыа сирин үлэһит эдэркээн уолаттара ыччакка холобур буолаллар. Билигин кинилэр сүбэлэрин, күүстэрин холбоон инники кэскиллээх былааннара киэҥ. Олох сайдан истэҕин аайы манна Мукучуга түптэ буруота унаары ынах маҥырыыра элбиэ, бостуук хайдыыр саҥата өссө киэҥник иһиллиэ. Евгения Арьянова, Александр Слепцов, Кэбээйи улууһа. Өссө төгүл үтүө састарынан биһиги састардааҥы биэриибитин салҕыыбыт. Ол курдук, аныгыскы нэдиэлэҕэ дьоллоох Дьокуускай куораппытыгар Үөһээ Бүлүү улууһун күннэрэ ыытыллыаҕа. Бу туһунан бүгүн астада биһиэхэ сиһилии билиһиннэрэ кэллилэр. Саха Республикатын культура уонна духовнай сайдыы министерствотын сүрүннүүр специалиһа Сардана Брызгалова уонна Үөһээ Бүлүү улууһун үөрэх управлениетын салайааччыта Спиридон Барбуев үтүө састардана. Үтүө сарда. Оттон биллэрин курдук, бу маннык улуустар күннэрэ Дьокуускай куоракка араас улуустар кэннэр ыытыллар, араас таһымнаахтык тэрээһиннэр ыытыллар. Онон дьэ Үөһээ Бүлүү улууһун күннэрэ туох уратылаах буолуоҕай? Оттон бу республикабыт үрдүнэн араас улуустар хылахсын оттон хылга хастанааны диэбит курдук тэрээһиннэрин ыыталлар. Онуттан культура министерствота биһиги төһө кыалларынан, онуттан биһи учреждениеларбытыгар болар була театрдарынан, музейдарынан, библиотекаларынан, ону көмөлөһө сатыыбыт эти помещениени өттүгэр. Онтон боллаҕына бу Үөһээ Бүлүүлэр күннэрэ Үөһээ Бүлүү төрүттэммитэ 15 сылыгар ананар. 12 чыһылаттан 15 чыһылаҕа диэри кулун тутар ыйга буолуохтаах. Ону сүрүннээн былаан охолор 12 чыһылаҕа күннэр арыллыылара историческай паркаҕа буолуохтаах. Россия моя история диэн улахан саҥа музейдаахпыт онно буолар. Оннуттан интириэһинэй баатык саҕалыылар күннэрин. Бу Үөһээ Бүлүүттэн төрүттээх худуоһунньуктар выставкаларынан хаҕаланар. Онно уопсайа 15 курдук худуоһунньук үлэтэ тахсыахтаах. Манна билин эдэрдэртэн хаҕалаан холобура Харчана Баппаҕай, Николай Чуччасов ити скульптордаах биһиги республикаҕа биллэр. Кинилэр игин кытынылыахтаахтар, эмиэ Үөһээ Бүлүүттэн төрүттээх искусство үлэһиттэрэ буоллаҕа дии. Уонна ол күн историческай паркаҕа 12 чаастан эмиэ бу Хүрбэкки сылга Саха СССР төрүттэммитэ сүүс сылыгар Олоҥхо ыһыаҕа Үөһээ Бүлүү улууһугар ыытыллыахтаах. Онно анаммыт тэрээһиннэр бу уже буолан эрэллэр, буолуталаан эрэллэр. Ону төгүрүк остуол ыытыахтаахпыт. Олоҥхо ыһыаҕар сыһаннаан диэммит. Оннуттан салгыы күнүн аайы эмиэнник араас тэрээһиннэр буола тураллар. Холобура, тохтоон бу тифло спектакль буолуохтаах, аан бастакынан Олоҥхо театра ыытыахтаах. Манна Кирилл Никонович Никифоров Лөкөчөөн олоҥхотун сюжетыгар олоҕуран эмиэ бу Ярославскай музейыгар балаҕаҥҥа буолуохтаах. Эмиэ олус интэриэһинэй тэрээһин, тифло спектакль, түмүлүк көрбөттөргө анаммыт спектакль буолар дии. Уонна буоллаҕына оттон бу күннэргэ Дмитрий Федосеевич Наумов пьесатынан Саха театрыгар спектакль тура сылдьар Хэрий Кыайыы 75 сылыгар анаммыт. Манна режиссер Руслан Тараховский эмиэ 14-15 күннэргэ Саха театрыгар премьернай көрдөрүүнү оҥоруохтаахтар. Онуттан бу күннэр түмүктэнээһиннэрэ 15 чыһылаҕа Сэргэлээх Сэргэлээх уоттара культурнай кииҥҥэ Чолбон рок-группа концера буолуохтаах. Оннуттан саамай сүрүн тэрээһин туохха доҕордоһуу кинигэр, холкуоска доҕордоһуу кинигэр буолаар турар. Оннуттан Спиридон Олегович эмиэ кыратык тохтоон аһарыаҕа. Эмиэ Үөһээ улахан делегация кэлэн эмиэ олус үчүгэй тэрээһин буолаары турар. Онно эмиэ оттон биһи эмиэ күүс-көмө буоламмыт бары өттүттэн түмсэн көмөлөһө дьон. Отон дьэ Спиридон, чахчытан оттон иһин биир Дьокуускай куоракка үөһэбиттэн төрүттээх дьон бу түмсэн ахтыспыттарын аһаран дьэ кэпсэтэн ирэ-хоро кэпсэтэн ааһар түһүлгэлэрэ буолар буоллаҕа дии бу иһин биир күннэри дии. Маныхатан дьэ биир дойдулаахтарбыт диэн ааттаан кимнээх кэлэллэр? Тон Үөһээ Бүлүүттэн Устина биһиги элбэх улахан делегациянан кэлээбит тоҕо диэтэххэ 2022 сылгаттан бу Сардаана эппитин курдук Үөһээ Бүлүүгэ Олоҥхо ыһыаҕа ыытыллар бу Саха Республика автономияны ылбыта сүүс сыл юбилейын көрсө онон ол тэрээһинин чэрчитинэн онтон бу биһиги дьоммутун сэргэбитин түмэрдии Үөһээ Бүлүүттэн оҕолортон саҕалаан бу культура үтүөрэх үлэһиттэрэ үөрэх тэрилтэлэрин эмиэ үтүөрэх үлэһиттэрэ барыттан кэлэ олоробут. Оннуттан биллэрин курдук биһиги бу улахан кассепити Александр Ильин Алтон Хааһын юбилейин көрсө эмиэ кини Чолбон уруок концердыгар эмиэ бу Чолбон группалара бөлөхтөрө кэлиэхтэрэ эдэр кине батыһааччылара эмиэ кэлиэхтэрэ баянайдар кэлиэхтэрэ онтон бу Айталина Майтохонова, Анна Иванова, Дмитриева кэлиэҕэ. Оттон манна баар кыттааччылар буттан Анегина Ильина, Феодосия Шахурдина эмиэ кыттыыны ылыахтара. То биһиги бу күннэрбитигэр маны таһынан бу 12 сыһылаттан СВФУга Анатолий Николаевич Николаевтын ректоры кытары көрсүһүөхпүт. Оннотон оскуола оҕолоро, үөрэх тэрилтэн халаяччылара кэлэннэр оны улуус салалтата биһиги инна бииргэ үлэлэһии сөбүлэҥин да түһэрсиэхпит. Оннотон үлэ хаамыытын хайда барыахтаан көрүөхтээхпит диэммит. Тон элбэх делегациянан кэлэрди олоробут. Дьэ, чахчы элбэх киһи кэлэн Түһэ бүлүүгэ киһитэ да хаалыһуох дьон да хаалыһуох быһыла. Барытынан Жаныскан дьириттэн очона бу 12 сылтан хаалаан Дьокуускай куорат олохтоохторо бу Россия моя история диэн историческай парка музейыттан хаалааннар үгүс тэрээһиннэргэ сылдьахтар. Бу билим уонна выставка булуохтаах. Ол талбаталарнаахтар бу дьабара ол музей көмүстал. Выставка элбэх выставка буолуохтаах уонна ол быһыгар ол доҕордоһуу киинигэр буолар тэрээһин 5 чаастан буолар киэһэ. Холобура, ол онно ол иннигэр 2 чаас иннигэр выставкалар хаҥаланаллар, хастааны көрүҥнээх выставкалар. Холобура, суруйааччыларга аналлаах, бу маастардар, еген выставкалар үөһэ төрүттээх. Уонна атыы тутуу буолуохтаах, атыы кутуу. Үөһэ бүлүттэн сельхоз продукцияны алыхтаахтар дии. Аҕаланнар атыылыахтаахтар. Оннотон туох арааһынай бу маннык тэрээһиннэргэ холобура улуустар эмиэ улуус дьаһалтата сүрдээҕин үлүмэн кыһалланнар диye бээлэр программаны оҥорсон бээлэрин хаамай основной үлэни кинилэр ылынар буолахтара диye. Он дьон түмээһинигэр оттон барыгытын доҕордоһуу кинигэр ыҥырабыт. Билеттеригин аталана тураллар барыта. Онуттан бу историческай паркаҕа буолар икки тэрээһиҥҥэ эмиэ кэлин кыттыыны ылыахтарын сөп буоллаҕа дии. Холобура, выставка выставка буолар кэмигэр төгүрүк остуолга эмиэ киирэннэр бэйэлэрин санааларын этиниэхтэрин сөп. Олоҥхо ыһыаҕа буолан үһүрбэкки сылга ол биһил аайы холобура араас улуустарга ыытабыт олоҥхо ыһыахтарын. Ону үлэни икки ыйын сыл эрдэттэн холобура хаҕалаатахпытына ол олус үчүгэй түмүктээх буолар, биллэн турар. Быйыл буолан Өлүөхүмэ ыһыаҕа Өлүөхүмэҕэ буолаары турар, эһиил Өймөкөөҥҥө буолар, онтон кэлэр сылга ол Үөһээ Бүлүүгэ буолуохтаах. Дьонон саха автономията төрүттэммитэ сүүс сылыгар чахчыдаан биһиги Үөһээ Бүлүүттэн төрүттээх, оттон Исидор Барахов бу судаарыстыбаннай төрүттээччилэртэн биирдэстэрэ буолар, онон билэтэргэ историческай момент буолар буолла дьонно дии. Оннук, онтон бу Үөһээ Бүлүү күннэрин аҥаардас культурнай тэрээһиннэр буолбаттар, холобура бу курдук СУФУга бу үөрэх боппуруостара кэпсэтии буолуоҕа. Ону таһынан Ил Түмэҥҥэ бу Ренат курдук Исидор Барахов бэйэтэ эмиэ тыа хаһаайыстыбатыгар улахан суоту оҥорбут киһи семейнай бюджет туһунан. Онон бу тыа хаһаайыстыбатын сис кэмитиэтигэр Ил Түмэҥ улахан мунньах ыҥырыллан турар. Именно бу үөһээ бүлүү делегацията нэһилиэк баһылыктара, улуус мунньах депутаттара, улуус салалтата кыттыылаах бу Саха сиригэр тыа хаһаайыстыбатыгар хайдах үлэни ыытыахха сөбүн уонна Ил Дархан бу Саха сирин хайдыытыгар диэн ыйааҕын тула кэпсэтиилэр. Ол толоруутун боппуруоһугар чуолаан бу Үөһээ Бүлүү иһигэр кэпсэтии барыахтаах. Отон оччон бу үөһээ бүттэн кэбит делегациялар кытта буоллаҕа. Эбэтэр манна баар биир дойдулаахтар кэтитэ кэпсэтиигэ кыттыахтарын сөп. Оттон аһаҕас кэпсэтии, онон ким баҕарар оттон бэйэтин этиитин эмиэ ыҥыран кэпсэтиэххэ сөп. Манна тоҕо Үөһээ Бүлүүттэн эмиэ төрүттээх норуот хаһаайыстыбатын түүлээх үлэһиттэрэ, халааччылар, тон бу пенсия барбыт дьоннор эмиэ бааллар, олор эмиэ билигин активно кыттыһа олороллор, олор барыларын тон бу Үөһээ Бүлүү күннэрин программата бу күннэргэ тахсан барыттан көрөн олоро буолуохтаахтар, онон көрөннөр бэйэлэр кыттыахтара дии. Онон тугара сөбүлүүр сүрүгэн эттэххэ, түмүк бу Үөһээ Бүлүү улууһун күннэрин хаҕаланыыта бу Россия моя история диэн музейтан хаҕалаан түмүктүүр тэрээһинэ аныгыс кэндьэли өрөбүлүгэр доҕордоһорун киинигэр ыытыллар буолта дии. Түмүкпүтүгэр буолана кулун тутар 15 күнүгэр Сэргэлээх уоттарыгар Чолбон концерынан түмүктүөхтээхпит. Хөп ыалдьыттарбыт бүгүн история кэлэн субботаны суббота диэбэккэ кэлэн эрдэ кэлэн ыалдьытаабыкытын махтанабын. Онтон дьэ Үөһээ Бүлүү улууһун күннэриттэн биллэн турар үрдүк таһымнаахтык ааһарыгар мин баҕарабын. Онон кэрэҥ арбытын Сардаананы кэлэн иһэр аан дойдутааҕы кэрэҥ ардар күннэринэн эҕэрдэлиибин. Өрүү доруобай буоларгар. Онтон күндү көрөөччүбүтүн биһигиттэн биллэн турар бу Үөһээ Бүлүү улууһун күннэригэр эмиэ ыҥырабыт. Ыытыллар тэрээһиннэргэ барытыгар көхтөөхтүк кыттаҥыт. Бу улуус ааттаах уоллаах дьонун айар төлүлэтин эһиги сиһили билсиэххитин, көрүөххүтүн сөп. Билигин биһиги кылгас реклама тохтобулга барабыт, ол кэнниттэн көрсүөхпүт, ханна даҕаны тэйимэ. Өссө төгүлүктүү хастатынан күндү көрөөччүлэрбит кулун тутар хэттис күнүнээҕи хастардатын биһини кытары бииргэ хаҕалаан. Онтон биһиги биэрэбитин салҕыы ол курдук бүгүн хастарды биһиги студиябытыгар ыалдьыттыы кэллэ. Саха Республикатын ырыа айааччыларын союһун чилиэнэ, Саха Республикатын культуратын туйгуна Милена Борисова Милена түһэстардына. Уонна эйигин бастан туран бу кэлэн иһэр сарсыҥҥы кэлэн ардар күннэр ититиистиник эҕэрдэлиибин. Махта. Доруобуйаны уонна биллэн турар ситиһиини баҕарабын. Наһаа үчүгэй. Тобу үгүс көрөөччүттэн Милены биһи студиябытыгар ыжытаатаан лоҕор аатта дии. Ханна үттэ диэбиттэрэ бу билигин билэрин курдук Милена билигин кырачаанынан олороҕун. Оҕон дьэ туох ситиһиилэринэн үөрдэр? Алтайданныбыт, кыракыйбыт, билигин да кырабыт, билигин да олоробун. Оттон бу кыралаан үлэлээн саҕалаан эрэбин. Кыыс оттон быраастар этэлэринэн оттон сааһынан сайдан иһэр дииллэр дии. Сөпкө баран иһэр. Сөпкө баран иһэр. Оннук эрэ буоллун. Оттон Хин биир айар куттаах киһи биллэн турар айар үлэтин ылла долоччу быраҕан кэбиспэт. Бу мин оҕолондум диэн олорунан кэбиспэт. Ол иһин эми дьэн бу айар үлэн үгэнигэр сылдьаҕын. Маныхаттан дьэ эн айбыт ыраларгын үгүс бу биһиги ханаалбытыгар буолбут күрэхтэргэ оҕолор ыллыылар этэ. Маныхаттан дьэ бу оҕолорго аналлаах эмиэ күрэхтэр иэнэрэҕин. Көмүс түгэн диэн былырыҥҥаттан туох конкурс тэрийээччи республиканскай оҕолорго сүрүөр ырыаларбынан номнуо бэһис дискам тахсыбыта. Ол дискалар республиканы бииргэнэ тарҕаммыттара. Онтон оҕолор истэннэр, үөрэтэннэр бу миэхэ олус элбэх били маннык күрэх буолбат доо иин диэн ыйыт булааччылар эрдэ. Онто былырыын санаабын түмэн, мунньан, оҥостон бараммыт бастакы конкурспутун тэрийбиппит оҕо дыбарыһын иһинэн үчүгэй баҕайы конкурс буолбута, 200 оҕо кэлэн кыттыыны ылбыта. Онно былырыын Чурапчыттан сылдьар кырачаан кыыс гран-при буолбута. Быйыл буллаҕынан бу оҕолонон олорон хааллым диэн тохтоон хаалыахпын баҕарбаппын. Конкурсум сылын аайы буола туруон баҕарабын. Ол курдук быйыл көмүс түгэн бастакы заочный конкурс курдук буолар сөп. Көмүс түгэн заочный кэтэхтэн көрөллөр видеоларын ыыталлар. Жюри көрөр, дьүүллүүр уонна олуннук кыайыылаахтары таһаарабыт диэбит курдук. Сайаапканы отто ти миэхэ бэйэбэр ыталлар. Онуттан биир эбии биир туох киирдэ кыайыылаах өссө биир кыайыылаах биллэн биэрэр буолла инстаграм страницаҕа куоластыыллар онно көрөөччү биһирэбилэ приз зрительского жюри диэбит курдук да оннук кыайыылаах баар буолар эбии өссө Манахаттан дьэ саастарынан эн хобут дьахааччах баар да хас саастан хастааҕар дылы эмиэ былырыыҥҥы курдук алталарыттан тоҕустарыгар дылы уоннарыттан уон үстэригэр дылы уонна уон түөртэриттэн уон сэттэлэригэр уон аҕыстарыгар дылы диэн ой сыспараҕар буолум диэбит курдук Аха, тожан ити курдук дьаллааннар оттон мэхэнэхпар үгүс оҕо ыллыр булуохтаах, кыттар да булуохтаах. Онуттан бу заочнай күрэхтэр билигин буланын хорох салайааччылар даҕанын, төрөппүттэр даҕанын сөбүлүүллэр тоҕо диэтэр ыраах улуустартан иһин былырын элбэх баайаҕа кэлбэккэ хаалбыта. Били транспорттара айаныгар даһыттаҕа дии, онуттан тикэтэхтэн конкурстар иһин биир конкурс конкурс курдук буолар буоллаҕа дии, просто кинилэр видео ыытаннар били кытталлар буоллаҕа дии. Ону ол видеолар биһи бэйэбит эрэ көрөн бараммыт, бэйэбит эрэ санаабытынан оннук талабыт диэн буолбатах, барыта бу билиҥҥи аныгы үйэтитиминэн Инстаграм страницаҕа тахсар, дьон көрөр, ону чахчы үчүгэй талааннаах оҕолору миэстэлэһиннэриэхпит диэн эрэннэрэбит. Милен Хоберти бэйэҥ бу дьоҥҥо оҕолорго анаан оҥорор күрэҕиҥ буолла дии. Онтон дьэ бэйэҥ айар үлэҕэр туох былаана да? Аа, бэйэм айар үлэбэр отон былааным маннык иин диэн хатан эппэт былаан билсэ просто билигин былаанан ахтыбыт аҕай эбиппин, ылырбын ахтыбыт аҕай эбиппин аҕайах да кэмҥэ олорон баран, онуттан саҥа ырыалар таһаарар сылдьабын. Аҕайах саҥа ырыа таһаардым, өссө эмиэ былаанныыбын, онуттан сотору кэминэн клип устуохпун баҕарабын. Аха. Дуча мен биби үтэгерен хүрәхтир болар. Оннук курдука. Оннук музыкальный клиптер биһиэхэ дьэ улуустар кэлэн хүрәхтииллэрин хөбүлүүллэр оттон аны Милена даҕаны төнөн туора турбат буллаан онон чөкөлөөччүлэр битэр биһиэхэ сотору кэминэн дьэ аңа клип хүрәхтиэхпит диэн эмиэ эрэниэххэ. Оттон бүгүн хастырдана оттон Миленаны көрөн баран биллэн турар ыллаппаккары ыыппаппын маныхаттан эн бүгүн хастыр биһиэхэ көрөөччүбүтэр эмиэ биир саҥа ырыаҕын саха телевизор аан бастаан бэлэхтээр Аха, саха телевизор аан бастаан бэлэхтээр дьэбин ол курдук дьүөгэм Инна Донская Даяна тылыгар наматыыбыгар эн диэн ааттаахырын ыллыахпын баҕарабын. Бырым булланан ыал буолбутум ровно биир сыл годовщинабыта диэхабыт да олна будук тохчахаайы били анаан сыһыаран сыһыаран аха кэрэ түгэҥҥэ сыһыара бэлэмнээн ситэн-хотон бэлэмнэнэн таһаарбытым Отон дьэ чахчыдан хобур бу маннык бу ыал буолан иккистээн ийэ дьолун билэн хадара ис туруккар ырыаларга реген уларыйыы киирдэ ду хобур бэйэҥ санааҕар хоһоон ырыаларба хоһоон суруйар оннук наһаа көрбөппүн дьиэни таканну ой иккистээн оҕо буоллум э иккистээн ийэ буоллум диэн ырыам уларыйаалла итин диэн кэтээн көрбөппүн хин бир эрдэтээҥ курдук просто. Улахан тутулар тас сүүмэр олар бу кудупун оттон. Син биир кудук. Ола били кэрэн этергелли берген кэлбит эрэ. Оннук кудук. Ол иһин була улахан барыгыны билбэтим ата атын ийэлэр хайдах хайыларын билбэппин эрээри бэйэм наһаа уларыйан хааллым ин диэбэппин. Ырыам эмиэ тойугум эмиэ. Онтон дьэ бу күрэххэр төннүөххэ. Өскөтүн хобу дьэ кыттыан баҕалаах оҕолор сиһилии хантан билсиэхтэрин сөбүй уонна баҕар дискаҕын булбакка сылдьар буолахтарын илэ кини хантан булуохтарын. Мин бэйэбэр миэхэ бэйэбэр эрийиэхтэрин сөп. Аха уонна Инстаграм страницаҕа суруйуохтарын сөп. Уонна Мичээр студия диэн мен рабочая Инстаграм страницалаах онно эмиэ суруйаллар. Күрэхтэһии, били ол күрэхтэһээччилэр куоластааһыннара барыта ол Мичээр студия Инстаграм страницаҕа тахсар буолуоҕа. Онно булар. Онон дьэ аһаҕас Отон дьэ дьон бары көрөн куоластыр бу бэйэтэ. Дьон барыта көрөн куоластыр, ол курдук умнубаппыт. Ол Инстаграмҥа голосование приз зрительского приз зрительской симпатии диэн номинация кыайыылааҕын талар. Онтон сүрүн кыайыылааҕы, ол эбэтэр гран-прины, лауреаттары, дипломаннары дьүүллүүр сүбэ бэйэтэ көрөн талан таһаарар. Дьүүллүүр сүбэҕэ төһөлбөх киһи баар? Дьүүллүүр сүбэҕэ бүгүҥҥү күҥҥэ биэс киһи баар. Онуттан пока кимин кимин эмиэ будут чопчулаан эппэппин, онуттан таһаарыахпыт сотору. Заявкалары кулун тутар сүрбэ күнүгэр дылы хомуйабыт, онтон сүрбэ күнүттэн хүрбэҕэ сыалаҕа дылы аһаҕас куоластааһын буолар. Дьэ оны бу дьэ кулун тутар 25 күнүгэр дылы туба аҕыйах күн хаалла. Бу аҕыйах күн хаалла. 12 эрэ күн хаалла баара уоҕа. Маны хатун дьэ бу күннэри баттаһа билигин сатаан ыллыыр дьоҕурдаах төрөппүттэр эһиги дьэ бу Елена Борисова ырыаларынан оҕоҕутун ыллатаҥҥыт төлөпүөҥҥэ уһулаллар батты дии. Уган төлөпүөн ылаҕыт уһуллугут. Оны уһулан бараҥыт бу Мичээр студия инстаграмыгар ыыталлар. Оны булана өссө ыыталлар сеп. Элбэх баҕай дьон клип устубуттар эбит ырыаларга. Мен ону сүгүн билбэт этим үчүгэйдик сеп. Ону клип устубуттар, ону клибин ыытаммыт кыттабыт доо игин дииллэр. Клип барбат. Бэйэлэри тыыннаахтыы ыллыылларын видеоҕа устан баран ыыталлар. Клипка билэрбит курдук бэлэм куолас ууруллан биэрэр буоллаҕа десэ, запись ууруллар буоллаҕа. Кэргэтии бөтүн кэргэтэн. Оннук курдук, оннук буолбат, аны бэйэлэрэ эт куоластарынан лаабыттарын буудук усталлар, уонна ыыталлар диэбит. Оттон устуутугар ирдэбил баар Устуутугар улахан ирдэбил суох. Аха, концертке били ыллыылларын усталлар бата холобура, ол курдук устан ыталлар. Аны хобур чөбү хими бу нэһиликтэргэ эн концерттер им болуохтай хойт эппитин курдук. Ол оннук концерттин устуохпун хөптө битер. Ол оннук даҕаны. Ханнары коско доло били истиэнэ туророн баран Со оннук болбата сэ бааллар холобура бу миэхэ бу хатастар заявкаларын ыытаары дьаллар ону специально ону бэлэмнэнэн турна сыанаҕа биир күн анаан туранар оннук устубуттар этэ. Ол киһини олус үөрдэр. Отоннук кылуа пуланан концертке дыллаабыт ырыатын устан баран ытан сөп өскөтүн кини тыннаах бэйэтин эт кулан ыллаабыт Сөп, Милена бүүнэ сада биһэ кэрэн читабы кырмахтанабын. Ине төгөл хастыңы кэрэ аңардар барахын титистинник агарда дебин өрүү бу курдук кэрэ боларгар багарабын. Онуттан биллэн тура көрөөччүлэбитин мититигистинник кэрэ неһ браһыннигынан кэрэ аңардар барыгытын агардарибин оны билигин эһиэханан эн денераны Милена Борисова бэлэх уунар көрсө хадери. Аламай күҥҥүн миигин сырдыккар угуйаҕын Эн сиккэр тылгын куйа сайыҥҥа сайа охсоҕун. Эппиэттэһэ Туманы суурайан көһүнмэхэ Сырдаттым тулаҕы Хардар илигин унаҥҥынне Эппиэттэ, эппиэттэһэ Туманы суурайан көһүнмэхэ Сырдаттым.